damag. Mapya nga dumog. Bahad ni damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag da mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, iti agsapa. Anyan nga rakurak sakti at May isa man nga nagasat na parabor kinaimbag nga aldaw. Iti anyo tatanggap sa Thursday. Webes, may kapati mabilang iti bulan, iti Agosto. Kumusta kakabsat? Iti surroundings yo. When iti aglawlaw yo iti dating agundaway, mabaling nga napitpitak no at takaman karigidi at dakaman iti lugar nga talagang pagtaltalunan. When bangkag nga kunatay kakabsat. Tawari pa dito'y sentro. Dito'y city, iti Santiago talagang every afternoon malaylayos tayo kakabsat. Kapo iti ang agsarday. Nga naanos nga tudo. Kunada, iso nga sinanama kakabsat nga nalamiis ta panawin nyo. Weno tulog lugar yo iti dating nga gundaway kakabsat. Ket awisin kayo man nga makipagpaset iti dating nga programa ti agsapa anapnuan iti namnama kasa unaen tayong aramidin iti dating aldaw tatutikas tati aldaw tayo kat nabalagi ken kadwa tayo iti apo. Adto iti anak gayem kinkabsat iti apo nga makikadwa kada kayo iti panagkararag kastamot iti panagadal tayo iti sasao iti apo Lawrence Salazar. Nudumpeng di ka padasa di tayo ngaro amatanaga dati apo di na tayo tupay baga isuke mananaywa atut si nga paglasata iti kapuso matet pa kaupayan emawan di kabaelan na dati apo sa lakip tunggamay sa when di apo manangaywa mapagkaroon when di apo isut ka sa pulan kag madasan intay nalasatan manangaywa adut si nga paglasaka iti kapuso magtet pa kaupaya nga mawan ti kabaelan na tati apo sa lakmip tunggal may sa
Lawen kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta ti Apo iti manangaywan. When nagmamatiak launay kakabsat nga ti Dios iso ti mga aywan kini agtultuloy mga aywan kada tayo. Well, sakbay man kakabsat nga basahin tayo dagiti sasao iti Apo kaya't kuman nga i-welcome. Aya dagiti gagayem tayo ken nasaet nga agserserbi iti Apo fresh from Canada. Aya the sister nga Cheryl kini brother nga June Tintero. Aya madaydayaw iti Apo ta safe da nga nakadanon manen diti pagilyan nga Pilipinas agraman dagiti anak da ni Keira ni TJ kini CJ Tintero dita Itiage. Yan. Enjoy yo iti basit nga gundawa yung nga panagbakasyon dito kakabsat. Siyempre, good morning but kini nani nga Glory. Pay kini tatay nga Rudy, kini brother Bong nga Medina. Good morning kada kayo amin nga awan na labas na. Well, iti dahito nga gundaway kahit kuman nga lukatan tayo iti libro nga may sakadagi paborito tayo nga bersikulo ken kapitulo kakabsat 46 verse 1 to 11 iti libro iti Salmo kakabsat. Kunana iti Dios iti kamang kinpigsa tayo si sasagana at tumulong iti nariribok at tiyempo. Dito nga rod agbutang uray no aggengened ken margaay dagiti bantay a maigabor iti taaw. Uri na agdaranudor dagiti baybay, magungon dagiti turod, gapo iti dawel na, adda karayan amang tedrag o iti syudad iti Dios. Iti nasantuan na pagtaengan, iti kangatuan, iti daytoy a syudad, agnaed iti Dios, awan to iti pakananwan na, dinto marsuod. Parbangon pailaan, tulungan nan, agkintayag dagiti pagilyan, aglagaw dagiti pagaryan, agguruod iti Dios, ket marunaw iti daga. Adda kada tayo iti Apo aman nakabalin amin. Ti Dios ni Jacob iti kamang tayo. Umayo kitaan iti inaramid iti Dios. Imutiktukan nyo dagiti nakakaskas daaw nga inaramid na dito'y daga. Pagsardingan na dagiti gubat iti sangalubungan, dadailan na dagiti pana, tukulan na dagiti gayang kenpuuran na dagiti lugan ang makigubat. Isarding nyo iti aggugubat ket amwen nyo asyak iti Dios. Kuna na syak iti kangatuan kadagiti nasyon. Katanukan iti entero alubong. Adda kada tayo iti Apo aman nakabalin amin, iti Dios ni Jacob iti kamang tayo. Madaydayaw iti Dios kadagitoy nga sasauna manen nga intay binasa iti daytoy nga gundaway kakabsat ti Apo awan iti sabali nga mapadayawan no saan nga sunalaeng. Amen. Yeah. Well, kahit kuman iti makisarita ti kaste nga titulo kakabsat, kasatno tayo nga sumango kadagiti pasamak wenno kalamidad iti panagbiag tayo. Kasatno tayo nga sumango kadagiti kalamidad wenno problema kun natin man lang kalamidad, problema wenno nya man pay kakabsat. Ket kas kumati napasamak iti naglablabas nga aldaw kakabsat dayjay gengened nga 7.3 iti Abra pasiti Abra ken Ilocos kakabsat. No makita tayo kasatnuda nga siyang sangwan dagitoy nga pasamak iti biagda. Aya. Uri man pwede ito kat naka-experience tayo dagiti naglablabas kuna dagarot 2,000 plus nga aftershock aftershock de mamatbadasan da pay aging ganay tatakakabsat. Well, kasatno dayo nga sanguan hala nga di bagyo kakabsat. Hala nga di gengened adda dagiti bagyo ken syempre addam mo dagiti personal tayo nga masapol nga sangun tayo. Now kasatno tayo nga masarakan iti sungbat na. Wenno kasatno tayo nga maliklikan, wenno kasatno tayo nga sanguan dagitoy. Well, mabalin nga iti libro nga binasa tayo kakabsat iti libro sa iti Salmo 46 kas adalan tayo ket mabalin nga ditoy nga masarakan iti dayta nga saludsod tayo kakabsat. Ket adalan tayo mano anya iti isuro na kada tayo kakabsat kas adda tayo nga sumangsango. Actually sumangsango tayo iti narigat ken naduma nga pakadangran. Aya iti panagbiag. Iti verse 2 ken 3 kakabsat makita tayo nga hantay exempted kadagiti didigra iti panagbiag tayo. Paset iti panagbiag tayo kakabsat dagiti didigra. Ada dagiti tiyempo nga talaga nga makitut kalatan. Nagpintas iti flow ti panagbiag mo. Kas lang agbaliktad ko natay iti agbaliktad iti lubong mo. Kas lang ada pananaotay nga kasi kakabsat intunog nagpintas iti flow na nagsayaten biglang adda ti mapasamak. Kaya nga, gengened kakabsat sino na mag-aakala na kasi iti mapasama kadagiti lugar tayo nga kasya eh. Kaya nga maburak, wenno marba, iti verse 2 kakabsat ko na aggengened ken margaay dagiti bantay a maigabor iti taaw. Adda dagiti tiyempo nga
No duwa mga kabsat, dagiti plano ken tarigagay tayo, biglalatan nga mabaliwan. No duma agdaranudor iti baybay ken magungun dagiti turod ko na. Kat kasla amin iti aglawlaw tayo kakabsat, ket didigraen na. Wenno didigraen na tayo. Parang hindi na natin kakampi ang mundo. Dagiti nga kasi nga word nga manggagantay kakabsat. Awan ti mailaksid kada ito nga kinapudno kakabsat. Awan ko na garon ti exempted. Aya mabalin nga trahedya iti maysa nga nasyon nga naisali iti dandani a milyon nga tao wenno may maysa nga tao nga adda nga malmalday iti ospital. Ket didigra kakabsat ket paset iti panagbiag tayo. Aya, now kasatno tay garod nga sumango ka dagiti nga didigra, anak nga mamati, no dadya ka edad ko kabsat, anda pa'y nakapadas iti didigra. Aya, masapol nga palagi pantayo kabsat, dagiti bagbagi tayo nga uray, nga adda tayo, iti ting nga iti maysa nga didigra, addalat ta iti plano iti Dios kadagitoy. Ngem nagrigat nga saritaan, ken nagrigat nga awaten kay kabsat, no mapaspasamak ken kadayta nga didigra, nga kunaem nga adda ti plano iti Dios ken ka. Aya, ngem kunaan na di Roma chapter 8 verse 29, chapter 8 verse 28 to 29, in karina nga adda nga sititingal iti Dios iti kasasaad tayo. Uray saan tayo kakabsat nga makitkita. Inya ko na, aya, ammo tayo akadagiti amin na banag agtrabaho iti Dios para iti pagimbagan akadwa na dagiti agayat ken kuana isuda nga iniyaban kas mayanurot iti panggep na. Iti kinapudno sa totoo lang kabsat, masansan nga usaran iti Dios dagiti nga kung kunatay nga broken things. Aya, kasparigan, kasapulan iti maysa nga naburak nga daga tapno ti kasta mapatubo iti mula. Pudno met. Dagiti makaammo di bingkol. Ayan agmula ka. Iti masita so anya man pay emulam ka kabsat. Saan ka di nga burak-burakam di jay tapno agbalin nga ma-plain mo di jay ayan ti imulam, hama nga mabalin nga da buo nga bingkol nga kukat ikasimulatan hanga mabalin. Kaya kastamet nga tapno makaramid iti maysa nga tinapay, masapol tayo ti arena. Aya ginagiling nga bagas nga kunada. Ket gapo iti nalukatan, di Biblia ko na gapo iti nalukatan nga alabaster box, nya napasamak nagayamuom kakabsat iti pabanglo. Kang runana iti amin dati kakabsat. Gapo iti panakarigrigat iti apo tayo nga Jesus. Isu nga daan tayo iti biyak kakabsat. Gapo iti napadasan na nga rigat, napadasan na nga saem, aya, naadaan tayo iti biyak. Kas binasa tayo tatay kakabsat in kari iti Dios nga agtrabaho isuna para kadagiti pagimbagan tayo. Nga ayat nga pagimbagan tayo nga agay ayat ken kuana. Saan mo nga liplipatan kakabsat? Ngayon tuno adda ka iti tinga iti didigra, may saka dagiti mangipaay iti may saka dati ket may saka kadagiti nangipaay iti panagtalik mo ken pamatim kini Kristo nga apo tayo nga mangisalakan. Ya pudnumot dadya kakabsat. Aya iti relasyon tayo iti Dios kapintasan nga pagtakderan tayo into magungun iti lubong. Kuna nga iti may nga kanta, numagungun iti lubong, mabalin tayo lata nga tumakter. Ada dagiti tiyempo nga kasla tayo lang magungun, kasla amin kita masinasina, kin makiro-kiro, ngem kadagiti na nangipaay iti pamati da iti Dios saan da nga mapukaw kadagitoy nga paspasamak. Adaan tayo kakabsat iti natalged nga pagtaktakderan iti Dios nga intuno aggengened kuna na ken margaay dagiti bantay a maigabor iti taaw, mabalin tayo lata kakabsat nga agtalinaed nga si titibker, agtalinaed nga si tatakder. Aya, uray man pa'y kasla bumusor amin kada tayo, mabalin tayo lata nga agtalinaed nga daan iti talnaga puta adda. Iti kadwa tayo, adda iti namnama tayo kakabsat, nga kadwa tayo. Sana nga kahit mga saon no, dagiti papaspasama kakabsat nga didigra nga glablabasan tayo, kaya nga saon kakabsat, nga kadwa tayo lata ni Apo Jesus, hana tayo nga binaybayan, dagiti tirason tayo dadumaya. Adalat tayo ipapain na nga tal na, ititing nga iti bagyo, iti panagbiag tayo. Nanong feeling po natin, nakaranas po tayo ng nakapadas tayo iti didigra, kasla feeling natin, napakalayo natin ang Panginoon. Ngam adda nga kanay nga trabaho ni Apo Diyos. Kada tayo kakabsat, uri pampay, ti anya kasasaad mo kisang sangom. Ti Apo, di may kadwa kakabsat, ti Apo isu iti mga ipaay mo kada tayo, iti liwliwa. Di verse 8 kin 11,
Isu na iti man nakabalin nga Dios. Masarakan ta iti liwliwa manipod iti bilig iti Dios. Aya, di Hebrew iti sao nga Elohim, iti Dios nga kangatuan iti amin nga Dios, kuna na God above all gods. Adda kan kanayon, mangtartarabay ka na tayo. Aya, idi nga ni Moises kini Aaron, ket sumango da kini Parao iti libro iti Exodus kakabsat, addada nga makigugubat ka dagiti saan nga pudpudno nga Dios iti Ehipto, ngem imparangarang iti Apo tayo nga Dios nga isuna iti man nakabalin iti amin. Ngem masapol nga maawatan tayo saan laeng nga agpatnag iti rigrigat dagiti Israelitas kakabsat. Mabalin sa ludsudom ita, apay ta saan nga tinulungan iti Dios dagiti nga Israelita adagos. Kabsat adda iti plano iti Dios no aping kakasta ipagarot tayo nga naladaw isunan. No duma tapno ti kasta ipaayan na tayo iti tiempo nga agpakawan. Dagiti rason da duma kabsat aya. No apay nga dagiti pagkasapulam ket haan nang isabot adagos iti Apo. Iti rason ulit kakabsat tapno no makita mo't ma-recognize mo nga adda gayam iti nagbasulam ket dumawat ka iti pamakawan. Inya pa no duma tapno ti kasta masursuro tayo ti agtalek ken kuana. Ket no duma tapno maaramid na iti pagayatan na kada tayo. Aya, agtalek ka iti Dios amuna no anya ter aramidin na kada tayo. Aya, so malaglagip ko nga kanayon no dayto ti sasao kakabsat ti sarsaritaan ni Pastora Joy. Ammo ti Dios iti kasasaad ko. Ammo na iti plano na kanya ket ammo na ter aramidin na kanya. Saan laeng nga man nakabalin ngem manangaywan nga Dios. Isuna iti sarikid ken pigsatay kakabsat. Nya ko na ni Psalm 91 verse 1 to 3 kuna na iti agnaed iti salinong iti kangatuan ken iti panalaknib iti man nakabalin amin mabalin ako na iti Apo sika iti kamangkin sa laknib ko sika iti Dios ko ken ka ang agtalekak. Verse 3 ilisikan to kadagiti peggad addi ka ammo ken kadagitay makapatay a sakit. Man nakabalin ka kabsat iti Dios. Aya manangaywan ken addahan kanayon ang addahan kanayon kada tayo. Yeah. He is a present God, omnipresent, omnipotent kun tayo nawa. Kat isuna ket man nakabalin ken addahan kanayon iti amin nga peggad hindi ibig sabihin nung ikaw nakakaranas ka makapadpadas ka kabsat iti peggad iti panagbiag wenno adda ka agsagsagaba iti sakit agsagsagaba ka ti anyaman nga klase ka kabsat nga paglaslasatam hindi ibig sabihin na wala ng Panginoon. No, adda kada tayo ni Kristo nga kanayon, adda kanayon iti natal nga adda nga kanayon ni Jesus kada tayo kakabsat. Masapul laeng tanu duma ko nakgaro dakdakkel di panagbuting tayo ngem dayjay Dios nga pagserserbian tayo. Amoy kakabsat no datay kini Kristo. Adda nga kanayon iti natalged nga lugar nga pagkamangan tayo iti tinga iti riribok. Kadagiti tiyempo nga kasla marikrik na tayo nga agmay sa tayo. Nagbidot kakabsat. Kung nagkaroon agsipod, taadda nga kanayon iti Diyos, di tasibay mo. Adda ka kadi, nga nabalkot iti parabor na. Adda kakabsat, nga napalikaw-kawan iti diding, iti pamati. Hallelujah! Adda ka nga naipatakder iti kasayaatan ken katalgadan nga pundasyon, dagiti sasao iti Dios. Pagtakderam dagiti nga sasao ti Apo kakabsat. Pangako niya sa atin, hindi niya tayo iiwan. Addaan ka kabsat. Addaan ka iti kapartakan, kapintasan, ken kasayaatan nga communication device nga makaawag ka iti Dios iti anyaman nga oras, ken iti sa dinuman nga lugar. Haan nga malubat. Haan nga out of coverage area kung kuna na cellphone tayo kakabsat. Addaan ka iti kasayaatan, ken kalaingan nga commander-in-chief. Mansabalin, no haan nga ni Kristo Jesus. Isu nga kabsat laglagi pa nga uray iti kasipngetan nga pasit ti panagbiag mo, adda iti Dios. May ibagak da iti kakabsat, gapunta uray siya di malanak mismo iti nasipnget nga pasit iti panagbiag ko, ngam hangkong nga inikat ni Kristo nga pangnamnamaak ken panagtalkak kakabsat. Praise the Lord. Alam niyo naman nangyari hanggang ngayon, ragragsakit kakabsat agtaltalek ken kuana. Iti verse 2, 10 ken verse 2 kakabsat, ken 8 ken 10 kakabsat, saan ka agpanik kuna na. Pasit iti biag tayo iti riribok. Sa totoo lang. Naka-built in na yan kakabsat.
Kung baga kasama na natin idinayanak tayo addan iti panib o ribok iti panagbiag tayo. Aya ngem kapintasan addamot iti liwliwa iti Dios kada tayo. Anya ti masapul nga aramidin tayo intuno adda tayo iti ting iti riribok. Kaya't nakadi ka nga sa uwan nga saan tayon nga agbuten? Saan kabsat? Ngayon tuno adda ka kadagiti nakabutbuteng nga kasasaad kumiti ka iti Dios ket ited na iti karina ken ka. Juan chapter 16, Juan kapitulo 16 bersikulo 33 kunana, imbagak daytoy kada kayo tapno adda talnayo iti panakikaduayo kanyak. Parigatan na kayo iti lubong. Ngem papigsain nyo iti nakemyo na parmekon iti lubong. Nga intuno adda ka. Kapsat nga mabutbuteng gapu iti adu nga riribok iti panagbiag. Agtalag ka ti Apo. Amen. Sapulem iti Apo. Ikumit mo tabagim iti Apo. Aganos ka kat urayem nga agtignay iti Apo. Igagam ta pusom iti nalaos nga panagpungpungtot kakabsat ket palubusam nga balkuten na ka iti ayat iti Dios. Naglaka iti ma-overwhelm tayo kabsat kadagiti adu nga riribok. Ket maisina tayo iti panagkita tayo iti Dios ko naggarod ka kabsat. No into nagaproblema tayo mariribok iti panagbiag tayo. Dakdakkel nga amang iti riribok ngem iti Dios nga pagserserbian tayo. Kabsat masapol nga laglagi pem. No siya asin iti Dios ken no anya dagiti aramiden na iti biag mo. Saan tayo nga mo? No pagpatinggaan na dagiti nga riribok nga sangsangon tayo. May isang na kanaing ka nga panunutin ka kabsat. Ada iti tiyempo nga panag-travel ko from Santiago to Rojas. Kaputa da direk nakata mapulkukan ada iti tiyempo nga mapulkukan ka kaputi kasasaad iti panagbiag ka kabsat. Amuyo tinaramid ko kasagdra-drive back. Nagkarkararag iti Apo. Hangko nga kinita di agdama kasasaad nga kinarigat iti biag. Bininsa-binsar di panunot ko no kasatno kaado ken kinaimbag iti Dios. Dagiti banag nga inaramid na iti biag ko. Amang nagbasit dayta dadagsen nga awitin tayo ngem dadya inaramidan ni Apo Dios ken ka. Amoy kakabsat. Nagrugi ang nagkararag dito'y ipil. Nakadano nak ije lampas ti Aurora Isabela. Ngang ko na po nga nagdra-drive nagkararag lang naglagi-lagi pagtikin na imbang ni Apo. Actually hindi pa kulang pa yon yung oras ko. Hanak ka na banog ket nagragsak iti puso. Tigas di kakabsat. Saan tayo nga ammo? Ayatik nga kakabsat, ayatik nga dumdumngeg. No anya iti mapasamak inton bigat. Ngem ammo tayo no siya asino iti Dios nga pinati tayo. Ammo tayo iti Dios nga pagserserbian tayo. Laglagi pom nga adda nga kanayon iti Dios nga sikikita kada tayo. Ammo yung kakabsat idinatay ni John Wesley. Ya pinilit na iti nagsao. Tinabatbati pa nga pigsa nga adda ken kuana. Impukaw na ti kastoy. Iti kasayaatan iti amin adda iti Dios kada tayo. Inulit naman nga halos mapugsat da di anges nan kakabsat, inulit na ti kastoy iti kasayaatan iti amin adda iti Dios kada tayo. Amom kadi kabsat nga adda iti Dios nga kanayon ken ka. Agtalika ken kuana kas Apo ken mangisalakan mo. Numaysa ka mo ten nga Kristiyano. Panunutem no siya asino iti Dios ken ka. Ket agtultuloy ka nga kumita ken kuana. Adda ka man iti babaita. Itangad mo iti panangkitam iti Dios. Ayatik nga kabsat. Ay ayatin na ka. Kayat na ka nga ilapaw. Kayat na ka nga itag-ay iti dayta. Kabsat nga nga problema nga adda ken ka. Ken kakabsat nga awampay iti seguridad na iti panagbiag. Kahit mo nga ma-experience dagitoy nga sasaun tayo iti daytoy aldaw. Kapintasan launay. Lalo katamman tapusom. Ken makipagpaset ka iti ababa nga kararag kenyak. Iti daytoy nga kanito. Kas awadem iti Dios nga manubot ken mangisalakan ko. Ang kumot nga ibagbaga kabsat, nga no inawat mo, awanin amin nga problema mo, mabang-aran ka amin, well,
imposible dahi kakabsat. Ngam kaya't kung sa uwan ditoy, haan kang agmay-may sa nga mga awit iti dahi nga dadagsin mo. Taad da iti Diyos nga mabalim mo nga makadua. Inton impaim mo, dahi tabiyag mo kayong kuhana. Tuwatik man nga, makipagkararag ka kayong kadyang kabsat, si kang agdingdingig iti dahi tingal daw, nga awan pa iti relasyon na iti Diyos. Well, kung nagkaroon, mabalin nga, awan ka pa iti nalawag kin siguridad iti relasyon iti Diyos. Kaya't mo nga mapadasan iti ayat na kin parabor na kin ka. Kaya't kung sumurod ka kanya, iti daytoy nga panagkararag. Kaya't ikararag mo daytoy, lasikat akin kararag kakabsat. Apo, nangig ko dagiti sasaom iti daytoy nga aldaw. Agyamanak, iti nawaduwad nga karim, ken ayat mo kanya. Nabigbig ko, iti kinamanagbasol ko, kanti kinaawan ti relasyon ko ken ka. Itang aldaw, kahit kung agtignay kay tibiyag ko, pakawanan na, kada kiti amin nga basabasol ko. Dalusam to'y pusok, kit manipod iti dahito nga bigat, si kati agbalin nga apo, ken Diyos ko, kalinad ka dito'y pusok, kit manipod iti dahito nga aldaw, si kaapo, iti pagtulnugak, isurat mo itinagan ko iti libro iti biyag, ay ayating kaapo. Amen. Siyak man lang iti kararag iti dating nga gundaway. Apo, giyaman kami tinawadwad nga ayat kin parabor mo iti tunggal maysa kada kami. Giyaman kami. Kadag iti kakabsat nga nangawat kin kay iti dating nga kanito. Dawatik tagtultuloy, Apo Dios, nga panagtignay mo iti biyag da. Idalan mo ida iti nasayaat nga dalan. Balkutom ida tinapatig nga daram, Apo. Tulungam dagito nga kakabsat nga rumang ay ken agtultuloy nga dumakkel da iti pamati da ken umununeg pay iti pannakaammo da ken ka. Agtignay ka nga kan kanayon iti biyag da iparukpok mo, Apo. Iti adu nga bendisyon ken parabor kada dagito nga kakabsat. Kastamot, Apo Dios. Kada dingdingig nga dati rikriknaan na iti dayto nga aldaw, Apo Dios. Dawatik man iti panangwaknit mo kadakwa, panang wayawayam manipod kadagita, Apo Dios, nga sakit nga adda kadakwada. Ay wanam ida, dagidyag kasapulan, Apo, financially, Apo Dios, isupply mo man, ipaay mo man, iti kasapulam, taim na sa mga pangako mo, hindi mo po kami pababayaan, Panginoon. Ibig sabihin, lahat po ng pangangailangan ng iyong anak, amo kakabailam, Apo Dios, nga sabten, iti kasapulan da, O Lord God. Agyamang kami ti adu nga parabor mo, uri pa kadagiti agdingdingig, kadagiti sibsibay iti radyo, dadagiti adati live streaming, Apo Dios, ang kumanida nga mabinsa-binsar, nga magtultuloy, Apo Dios, nga ikararag ko idati, panagtignay mo itunggal tunggal pamilyada, bendisyonam ida, kat ipahay mo kadidagiti kasapulan, dadagiti kakabsat ko nga madamang agbuy-buya dito live streaming iti dayto, graman kadagiti adda kadagiti sibsiba iti radyo da, Apo. Ay wanam, tulungam kat ipahay mo kadi, Apo, iti kasapulan da. Manay dayaw ka, Apo Dios. Uray pay iti family tentero iti dayto nga gundaway kas agtravel da. Dawatin mi, Apo Dios, iti maminsan pay iti panangaywan mo iti familyada, O Lord God. Nga mapan iti lugar nga papananda and ma-enjoy da, Apo, iti panag-travel gaputa adda ka kadagiti sibsibay da, Apo. Uray kadagiti aming nag-travel, O Lord, iti dayto nga gun daway nyaman ti lugar nga papananda ay wanam ida. Maday dayaw ka, Apo Dios, maday dayaw ka. Giyaman nak, Apo, iti adong parabor king kinaimbag mo. Itinagan ni Jesus. Amen. Well, hantay ka padugtugan ng kakabsat da jay mauding tugtog tayo kurang iti oras tayon. Okay, medyo naghang dati phone ko, kaps. Well, iti maminsan pa kahit kayo nga kablaawan kadagiti adati sibsiba iti radyo da iti dayto nga aldaw na nag-tune in dito 1143 DZMR. Kabsat pagdispensara nyo haan nga consistent dati. Nandiyan ba yung cellphone? Okay. Inulit ko, welcome, dagiti kakabsat tayo. Sister nga Cheryl, Brother John, Kera, TJ, and CJ. Ayan. Hope na ma-enjoy nyo ang pagbakasyon nyo dito sa Pilipinas, lalo sa lugar ninyo. Well, uripay ka dagiti kakabsat nga dumdumngeg. Magbibuya dito live streaming iti dayto nga gundaway, kas kini Sister nga Priscilla Padua, Sir Leia Cabanyero, Feni Orsino Kabugsa, at Pastora nga Teresa, la Sister Martinez,
Chunakino, Emeline Ramos Kabigat, iso lang mati nagapir dito. Nagat-adutat tayo kakabsat ng hanga nagapir dito ti cellphone ko. Kapot aghahang dati siyang full siguron kakabsat when obsolete. But anyway, agyaman na kakabsat iti panakiaday man tila so iti talong 30 nga minutos iti dayto nga programa tayo kakabsat na okay habang may lumalabas dito sa okay Lina Melchor Valentin kinanti lang Lina Melchor Valentin. Kinkita kayo aming kakabsat. Among nga, anyway, babuyak tumutlaing mo landama. Katagyamanak, na impusuan nga panagyaman ko kada kayo iti panagdingig yung manin iti dating nga programa. Siyempre, special mention nga kablaawak man ni Pastor nga Kenneth nga Palayon. Ayan. Nga madamang aglut-luto da dita SBTC ga po iti Section 4 Youth Camp tatangag mauding nga aldaw kakabsat ken congratulations kadagiti young people tayo nga mangimatmaton. Aya, tatakat under tayo kakabsat is Section 4 Southern Isabela section. Ken kastamot kakabsat into no bigat gayam da jay concert digiti young people tayo umot di jay Rojas dita Astradum. Aya, dita Rojas Isabela. Ket may sa tayo kadagiti guest performer dita kabsat. So kadagiti taga Rojas agkikita tayo into bigat iti alas 5 dita Rojas Isabela. Ken kahit kumot siyempre nga kablawan iti ayatek. Aya siyempre walang iba kundi si Pastora Joy. Yan nandyan sa Rojas at Rojas tatay iti nga Gundaway. Aya kita nasudi si Mimbaan Rosa Bela. Well, alawan, nagyamanak man itila so tita 10 nga minutos kakabsat ngayon kay nakiaday iti dahi nga programa kakabsat. Ti manin niya nakdaim kin kakabsat yung tiyapo Lawrence Salazar na imbangal daw iti Webes. May isang radyo mapagtalka Idi damo kayat met nga tingge Nangigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917 564